Nethon ni ddechrau y band tua just dros blwyddyn a hanner yn ôl. Fi wedi nabod Ceri a Alice ers yr ysgol, felly o'n i wedi convinso nhw bod e'n mynd i fod yn syniad da i fod mewn band. A wedyn, a oedd Bill a Dan wedi dod mewn bach yn hwyrach. A ers ni, ni jyst wedi bod yn gweithio ar ganeuon a trio ffindo'r sain. Mae mam mewn côr stryd sosialedd, a wedyn mae dad yn fardd Cernyweg. Ond wedyn, yn input fi mewn i'r y dylanwad yw'r ffaith fi jyst yn licio cerddoriaeth pop. Felly mae wedi dod fel yn gyfuniad o canu yn biti pethau falle lled wleidyddol, ond yn cuddio fe drwy nyddio tonau pop. Mas o bob can i wneud, dyma'r un sydd kind of bach yn fwy silly na'r lleill, a mae'n biti mewn gwirionedd licio boi a fynd y mas bod e'n hoyw, sydd bach yn anwgus. So. Pan ti'n barod? Os oes banu fan, dyn ni ganu gyda fi. Hanner gwely glân, i storio magazines. Mae nosweithiau hirach, ni'n sgyrtiau yn byrrach. Twll ti'n biti fi, os i'n caru arall. Mae mywyd seif yn neud yn meddwl yn segyn. Sa'n gall, ond rwy'n feddwl bob heddiw. Os oes blaen i fran, dyn ni garu gyda fi. Neu di maybe falle godi pac i dre Caerdydd. Sori Jack y joc, ond ella i ddim